שפט גולורס ולא במשבוד ימיד נוחי מועזד על עמעוני דסמיד ועדת בלדת שחר במקום עלו תעמיד על הדבגר אשר לעולד התומיד כישרון אם אין בונו מזין זוכרו ישן חברון והם יעלו לזיכורן לפני אדוני صيان عير قداشا بنا صيان اي قاريم يبيلو ملوخين شاي ونود التويض ووشم بابا دخالم قداشا عريخ اذني Yeah.